kat ba ke jing kren men pen bet yo put usam ha pedeng ke jela Meghalaya bat Assam kadang don ha pedeng ke jing pen kre ha ka bede bat ka wat ka baar usemput menteri rang ba ke jela Meghalaya uba Preston Tensong ula pen pau bagi arpu artli gishnong ki badan ha block 2 ki degi bahap sha Assam haba kren met kilat pathai khubor ba Preston ulo ong ba ke jing kren kadang yai ban pen pai biang noi ke block 1 bat block 2 sha ke jela Meghalaya ki bede gishnong basang basa de ki brio jangi mentah lagi keren di ke blok 2 kenal ke blok 2 hab sya Assam ngan pensai biang sisi nama don ki stu bakla kitu ki khat pra plus south li kisno katu ka hab sya Assam nama don we urang ba obo persutu bakla khat pra plus south nang ada ngi ai ka lis ti sya Assam bakalis kolong bakani ka hab ke blok 2 habong blok 2 kamut hab sya Assam ngimdai bersuku bakla kata nama don ki bersuku bakla ki ong jaj pengila pha ka lis sya Assam kamut ka hab mikala kampade gumta kadang hab ha keji keren jungi kadang yaj bat bahabangi ya keren keji keren mendai bangi ong don ke differences mendai bat ong bangi don ke dispute mendai keji keren kolong ban retransfer no ya ki arpo artelikisnong ki bahab hap ke blok tu sya ke jela Meghalaya jungi mendai don ki nong snong ngobi don ki rorang ma ki bapenso bakla jaj pengila submit ya kadang list syapo Assam ki sengau ong mengila de hapo Meghalaya te kata kamne ngaku aban pensai pi kinong tok bos ngba pensai ba kini ba kadang hab be kedike arpo arteligis nong hapo Assam kabamut hapo ka blok kinsop nang keren berbuan rakyat mentah bang ini keren kelong bat blok 1 bat blok 2 ngikwa ban retransfer nang tai na blok 1 lukaju nang ne na blok 2 lukaju ban retransfer ye kitu isnong kam tamme ki baki nong sok snong ki degi briu jongi sudah ki bana powar ki pada boy la ne po jantia tingi kwa ban convince le ban pengej ki surgar Assam bagade ban transfer Halo ke jeng temu ban bu ki border outpost uba Preston ulo ong ba kini kilong ban bu tang shipor ban bu ha ki jaka bajumi ke jing klumar namar ba ke sarkar ka kwa ban pintikna ban omdan kanu ke jing huri hura pilan persai on kata police outpost dai ka permanent henry border outpost BOP but PO P gaya pher mo ka police outpost bat ka border outpost kaya pher di yemta belengi ong bengin bu ya kanika border outpost kalong hak itu ki jaka ke belong sensitif amal bengi kwa ban pentingna bagi nongsong snong kinam don kanu kono ke jingi uri ura lani kan don ke jingi sosok ke jingi sosengan nang daung ya rai bengin bu ya kanika border outpost nrei le pi ong ya ke police station lani ya ke police outpost kata kaya la ka jok ke beta tinggal rai nak ke sarkar ba hak itu ki area ke belong sensitif ngin bu ya kiniki border outpost ko mangile mentah hapo mukro kamur ka jingbo ikite ki ayukin bu bi hapo tersobot hadrangi nakaliang sarkar ya kai iya ka border outpost ya ke border ke border outpost ngau pi mentah ka kejingi penbet kadang ya kejingi keren kadang ya apdeng jong ka disamsin bat kini ki no bat kinang rambas nong badusim bat kahima hang no ke jakaban mo tenre kane ngau pi ka border outpost ka de temporary mereka police outpost pada kabelong permanent kabel switch king lah berketiu siapa police station